masukan dari kita besar dan publik yang tujuannya ya karena memang orang sekarang nggak begitu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal
الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولوالدي وللمؤمنين آمين وإلى أرواح جميع متخرجي ومتخرجاتي محجاتك وجميع أمواتنا وأمواتكم وأمواتكن المؤمنين والمؤمنات لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين ولقصور جميع مقاصدنا ولقضاء حاجاتنا وسلامتنا. لها الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Yang kita baca pertama Ad-Durrul Munazzam, dur itu mutiara yang disusun rapi munazzam itu. Yang di sini pembahasannya tentang Ismul A'zam. Kita kenal Ismul A'zam, pernah dengar lah. Kenapa kok perlu dibahas? Mestinya karena ada hal yang diinginkan. Apa itu? Diijabahinya sebuah doa. Ya. Jadi Ismul A'zam itu ya, banyak hadis nanti juga akan disebutkan di sini semua. Itu intinya dari Ismul A'zam itu menjadi salah satu wasilah atau perantara doa kita terijabah. Itu masalahnya. Nanti dibahas. Ya. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain.
Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Apalah maknane? Apa kayaknya orang hafal Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Ngawiti belajar bareng-bareng sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ya. Niatnya belajar. Kalau orang sudah ada niatan belajar, umpama ada kesalahan, diingatkan itu mau biasanya. Tapi kalau sudah mulang, itu biasanya dari kerap biasanya. Maka dari itu, ya sejak saya mulai ya dituake, itu setiap ngaji saya memaknai Bismillah pasti menggunakan makna seperti itu. Karena saya takut sendiri, ya kalau sudah mengajar nanti kesombongan akan muncul otomatis. Bu kepriwe, yang boleh kan apa mergo ati kutok, ya nggak tahu. Tapi yang jelas itu ada di benak saya seperti itu. Kalau sudah mulang itu biasanya nek salah arep dielengke, ya arep dielengke tok biar wis disiap-siapke dalil men apa sing tak omongke mau bener. Terus kena ono indikasi kayak sekarang arep bener nang kayak awak. Siap nurun biasanya kayak gitu. Maka dari itu sejak saya mulai terjun dituakan seperti ini, bukan ngajar, belajar bareng-bareng ini, setiap makna Bismillah saya maknai seperti itu. Tujuannya yang mau ngerem awake dewek, ya mau kejablasan mergo ati sing isi lemah kayak kelantai nyong, ya itu masih sangat mudah, ya untuk ditanami kesombongan. Padahal kita tahu sifat sombong itu cuma milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bahayanya nanti kita berarti menyandingkan diri kita dengan Allah. Itu paling berbahaya, ya. Sifatnya Gusti Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahim kang paring welas asih tapi nang akhirat bloko. Alhamdulillah. Ya, kayak lagi perlu diingatkan kembali karena memang lesan Jawa ya lesan Jawa. Tapi ini kan bahasanya bahasa Arab. Ya, bahasa Arab kita mestinya mengikuti aturan bahasa sana. Kalau orang Arab itu baca alhamdu bukan alhamdu. Ya sekali lagi alhamdu bukan alhamdu. Karena orang Jawa biasanya bunyinya ngimami suara aku wong Jawa ngene alhamdulillah, biasanya kayak gitu suaranya. Itu kemarin saya mengikuti pelatihan yang diisi oleh narasumber dari Kudus, yaitu putra Ki Ngarwani Kudus, Ki Arwani Kudus, ya, sama Pak Ruri kemarin, ya di sana banyak juga dari orang kesugihan sini yang ikut, ya, itu mengatakan pakar lah ya, termasuk pakar bacaan Al-Quran itu mengatakan bahwa kalau membaca alhamdu itu tanpa nun, di tengah itu ada nun kalau alhamdu, ya, untuk mengingatkan kita kembali lah ya, karena kadang terbiasa sulit untuk dihindari, ya saja. Nah orang kosong alhamdulillah wis tekan kok metu alhamdulillah wis tepat ya alhamdulillah. Nah itu seperti itu, hati-hati lah ya. Kita namanya menghargai bahasa orang lain, ya. Kita juga kayaknya nggak begitu suka kalau orang lain merusak bahasa kita, sama kan ya? Sama, ya. Iku lillahi namung miliki Gusti Allah. Alladzi yozat. Apa itu zat? Lahu kang iku tetep kedue alladzi al asma'u utawi pira-pira asma nama al-husna kang bagus. Bahkan di semua sekolah sekarang hampir, kecuali sekolah Kristen kayaknya, itu ada bacaan Asmaul Husna sebelum mulai KBM, ya. Kayaknya kalau di gereja enggak, tapi kalau di sekolah-sekolah, ya. Sekarang tidak cuma sekolah yang notabene-nya latar belakangnya itu pesantren, enggak cuma itu kok, tapi sekolah umum pun juga sama, ya. SMK, SMA, ya, tidak cuma yang latar belakangnya pesantren, semua, karena memang ternyata ada perbedaan setelah ya
sekolah-sekolah tadi membiasakan membaca Asmaul Husna sebelum memulai kajian. Itu ada perbedaan. Untuk siswanya sendiri itu ada perbedaan. Berbeda dengan tanpa membaca Asmaul Husna. Karena kandungan Asmaul Husna yang sudah dibuat nazam itu ada doanya juga masalahnya. Padahal orang kok berdoa menggunakan Asmaul Husna dibawakan atau disebut insyaallah mustajab. Ya. Wasifatu lan piro-piro sifat al-ulya kang luhur. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim. Wassalamu lan donga keselamatan iku ala sayyidina muga tetep ing atase pimpinan kita, bendoro kita. Ya. Muhammadin rupane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-makhsusi kang dikhususi kang ditentokake. Silahkan ya pakai makna apa monggo, yang penting paham. Dikhususake bi syafaati kelawan syafaat. Syafaatku ya pertolongan al-umma kang agung. Karena kita tahu syafaatul umma ini akan diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW cuma di akhirat nanti, tidak di dunia. Ya, kalau syafaat Rasul yang di dunia ini kebanyakan khusus untuk umatnya. Tapi kalau di akhirat nanti bisa umat selain umat beliau pun disyafaati. Maka disebut umma. Ya, karena ada cerita di dalam kitab ya, di akhirat itu nanti ada umatnya Nabi A, B, C mengadu kepada nabinya masing-masing. Ya, aku nyuruh ditulungi lamen diselamatkan sangka neraka. Nabi-nabi dari masing-masing umat tadi merasa tidak mampu untuk memberi syafaat. Contoh, ada yang kepada Nabi Musa. Kata Nabi, kalau disyafaatilah, kalau membuat tentang neraka. Oleh Nabi Musa, mohon maaf, saya tidak bisa memberi bantuan kepada kamu, tidak bisa memberi syafaat kepada kamu. Kenapa? Karena saya sudah pernah melakukan dosa, saya pernah membunuh orang. Nabi Musa itu sektine pol, ya sektine pol kesenggol tebe meninggal. Dajjal mengabdam, aku nggak bisa. Aku juga pernah melakukan dosa. Aku kalau jomer-jomer wakurdi malah aku mangan wakurdi. Bisa nih Nabi Ibrahim, saya juga nggak bisa. Karena saya pernah melakukan kesalahan, saya mendoakan orang tua saya. Makan ya. Akhirnya Nabi-Nabi Rasul sanggup. Terakhir dia ngomong kayak jajan mengkani Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma Rasulullah saja yang diberi kemenangan untuk memberi syafaat kepada umat selain umatnya sendiri. Ya, itu yang disebut dengan syafaatul ulama. Kayak ulama itu agung. Wala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi, washabbihi lan sahabate Kanjeng Nabi, zawil maqami kang anduweni, jane pira-pira anduweni. Zawi itu jamak mudzakkar berarti digawe ngono iku. Zawil maqami kang iku jenis makna resmi. Zawil maqami kang pira-pira anduweni maqam kedudukan al-asna kang luhur. Ini indahnya untaian kata dari muqaddimah para musannif kalian pahami. Digawe sing padha kabeh. Alhamdulillahilladzi lahul asmaul husna wa sifatul ulya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil maqsusi bi syafaatil uzma wa ala alihi wa sahbihi dzawil maqamil asna. Semua biasanya itu kelihatan sendiri itu. Kalau nggak berlatih nggak bisa. Ya, wong sampai pamen membuat untaian kata pembukaan alhamdulillahilladzi qad waffaqa ngono terus wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Ya enggak enak, susunannya kurang indah ya. Nek kamu sing ora begitu paham keindahan sih ora salah, tapi nek
wong sing ngomong deneng lucu temen, orang maklum temen, ya. Itu keindahan seperti itu perlu berlatih, ya, perlu berlatih. Nah, wong bisa bahasa Arab ya bahasa Jawa, disit latihan bahasa Jawa. Ya. Menawi wonten tepat, umpamane digawe engko mrene kabeh. Ya. Itu caranya seperti itu. Banyaklah. Kalian lihat saja karya-karya terjemahan apa yang kan ya, yang dibuat dengan bahasa Jawa, ya, istilahnya mengartikan syair-syair bahasa Arab itu kan di belakangnya pasti dibuat sama, ya, karena memang sebuah keindahan, ya, latihan. Nama kelas menimba kelas siji tak konjejal wahidul iklal, terus mbak penjajal di bahasa Jawa digawe sihir nantuman juga sama. Ya, alhamdulillah sudah kayaknya wis nyambung, alhamdulillah. Ya, isine bukan kelas ini bisa masih ingat ya? Ya, masih ingat kita bulan ini ya. Nah, ya rapor nah. Pandemi ini juga berpengaruh banget lah ya. Apalagi orang-orang yang harus keluar rumah, itu apalagi kayak petugas, maka dari itu kita doakan para petugas keamanan, polisi ataupun tim medis semua diberi kesehatan. Siki sing perang itu dudu sing perang itu dudu namung polisi tok. Tapi malah sing paling nang arep sing perang sapa? Tenaga medis. Ya Allah. Apa ora terus coba jihad melawan COVID-19 nganggo apa? Ya. Yang di garda depan adalah tenaga medis. Kita di garda belakang banyak mujahadah, berdoa mendoakan beliau-beliau atau mereka diberi kesehatan. Wong sing dirawat diparingi bisa pulih sehat kaya awal. Kemarin yang dari data pusat saya kan masih mengikuti berita itu di Indonesia yang positif meninggal dikarenakan COVID-19 itu jumlahnya 720 orang se-Indonesia. Kemarin belum terupdate sekarang 720 orang. Ya, 720 itu wong kafir ya. Wong kafir Masya Allah. Ya, melangsani isi mending tapi berbeda dengan negara-negara ya Allah, Amerika, Italia ya Allah. Ya, wong kok ngasih bingung cara nguburi kepriwe banget. Kita ndonga terus ya, semoga cepat hilang, mau kembali normal meneh. Tapi ini kok nek kembali normal meneh, mumpung sama isi karo pangeran aja ngedok meneh, kok dikon bareng meneh dan bingung meneh. Ini kan dalam rangka Allah sebenarnya sayang kepada kita, kon balik, kon merek mari Gusti. Jadi itu, nek kita pahami jadi itu intinya. Lah sampean berdiam di rumah coba. Kalau cuma untuk nganggur-nganggur apa bedanya coba? Kalau kita berpikir lebih dalam lagi, itu artinya kita menpon sering-sering merek karo Gusti Allah. Ya, kemudian puasa bulan sing penuh berkah. Sing maune mungkin orang pandemi kayak ngene iki, sampean khotam sepisan basa ana pandemi ora lunga-lunga iki bisa khotam pe 30 paman. Aja ngomong hal dhisik ya. Ya, omong. Wa ba'du lan anapun, jadi biasanya maknane wabah itu ya wa amma ba'du sama sebenarnya. Buktinya apa? Dijawabnya ada faqad su'il tu. Fa itu menunjukkan adanya lafal amma yang dibuang. Amma kamah ma yakum min syai'in wa fa litilwiha wujuban unifa. Maknanya apa? Pokoke ngono. Wa ba'du lan anapun sause maca basmalah nang arep, hamdalah, sholawat, salam. Faqad su'iltu, mongko teman-teman den takoni sapa ingsun
anil ismil a'zami, tentang asma kang agung, tentang asma al a'zami kang agung, sing paling agung maksudnya. Karena asmaul husna 99 itu berarti ismil a'zam itu mungkin ada di salah satu nama itu. Dan nanti itu akan dibahas. Ya. Ismul a'zam ini jadi sing di ya hayyu ya qayyum, apa Allah, apa Ar-Rahman, apa Ar-Rahim dan lain sebagainya. Nanti akan dibahas. Wa malan keterangan waroda kang tumeka apa ma fihi dalam ismil a'zam. Beliau membuat karangan ini dikarenakan memang ditanya oleh seseorang tentang ismul a'zam. Ya. Dan keterangan-keterangan tentang ismul a'zam. Fa'aradtu mongko ngarepake sapa ingsun, musannif maksudnya, an atatab ba'a ing yen to manut sapa ingsun ma ing keterangan waroda kang tumeka apa ma fihi ing dalam ismul a'zam. Bayani ma lakon mubham sekali lagi. Minal ahaditsi nyatani pira-pira hadis wal asari lan pira-pira asar. Asar itu dawuh sahabat, ahadits itu dawuh Kanjeng Nabi. Wal aqwali lan pira-pira dawuh. Jadi mungkin bukan dari Nabi, bukan dari para sahabat. Fakultu mongko ngendika sapa ingsun fil ismil a'zami iku tetep ing dalam isim al a'zami kang luwih agung, asma nama yang paling agung, aqwalun utawi pira-pira dawuh. Jadi banyak pendapat maksudnya tentang ismul a'zam itu. Al awwalu, pendapat yang pertama, utawi sing pertama iku annahu sak temene ismul a'zam iku la wujuda, ora ana wujud iku maujud lahu kadhe ismul a'zam. Ismul a'zam itu gak ada, pendapat yang pertama. Ismul a'zam itu gak ada. Kepriwe jane dipaksa malah ora ono. Maksudnya bimana anna asma Allahi, kelawan pengertian sak temene pira-pira asmane Gusti Allah taala kullaha ya sekabehane asma iku azimatun agung. Artinya nggak ada ismul a'zam itu, semua asma Allah itu agung kabeh, ora diwiji-wiji sing-sing enggak. Wong kabeh asmane Gusti Allah. La yajuzu kang ora menang apa tafdiluka biha, ngumbulake sebagiane asma ala ba'dhin ngalahake sebagian liyane. Jadi kita nggak boleh mengunggulkan nama yang Allah, nama yang ini, nama yang ini, yang lain ya nggak boleh. Maksudnya seperti itu. Itu yang dimaksud dengan ismul a'zam itu nggak ada menurut pendapat yang pertama. Zahaba berpendapat ila zalika maring mengkono annahu la wujuda lahu sapa kaumun ulama. Kaum bukan sembarang orang, enggak. Kaum di sini adalah ulama, orang yang memang mempunyai ilmu, tidak terus kayak wong sing kau kan bisa mencakup siapa saja kalau umum maksudnya. Maka terus dijelaskan di sini minhum ikut termasuk kaum ya Abu Ja'farin utawi Kiai Abu Ja'far At-Tabari. Wong Jawa biasanya sebutannya nek wong dengimu kiai ya. Ya. Nah, iya kiai ku nambahin dewek ya. Wa Abdul Hasan Al-Asy'ari lan Kiai Abdul Hasan Al-Asy'ari. Abu Hatim ya, Ibnu Hibban dan Imam Abu Hatim Ibnu Hibban. Wal Qadhi Abu Bakrin Al-Baqilani dan Qadhi Abu Bakar Al-Baqilani. Ya, Al-Baqilani. Jadi kaum di sini artinya yang berpendapat bahwa asma atau ismul a'zam itu
tidak ada, artinya kita tidak boleh mengatakan asma Allah yang ini lebih unggul daripada yang ini. Itu siapa? Itu Syekh Abu Ja'far At-Tabari, Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari, Syekh Abu Hatim bin Hibban, Syekh Al-Qadhi Abu Bakar Al-Ghilani. Ya, itu. Wa nahwuhu lan iku sepadane pengendikane kaum iki, zahaba ila zalika qaumun. Qaulu Malikin utai pengendikane Imam Malik wa ghairihi lan liyane Imam Malik. Dia mengatakan titik loro isine la ya juzu ora menang apa tabdilu ba'dil asma'i ngunggulake sebagiane pira-pira asma ala ba'din ngalahake sebagian liyane. Seperti halnya juga pendapat Imam Malik dan yang lain tidak disebutkan di sini siapa saja. Beliau juga mengatakan tidak boleh mengunggulkan satu asma Allah dengan asma Allah yang lain. Tidak boleh. Ya. Berarti nek upamane Ismul A'zam itu tetap ada, mono terus dimaksud apa? Maka di sini terus dikatakan wahamala lan mengarahkan bahasa Indonesia nih. Nanggungake sapa Abu Ja'far sing kaum maulah ya kaum sapa haulai mengkono-mengkono kaum wa hamalala nanggungake sapa haulai mengkono-mengkono kaum ma ing keterangan warada kang tumeka apa ma bayane min dzikril ismil a'zami nyatane nutur asma al a'zami sing luwih agung mengarahkan ala anal murada ing atase sak temene kang dikersakake bihi kelawan Ismul A'zam iku al-azim ya asma Gusti Allah al-azim ismul wae yang dimaksud Ismul A'zam ya asma Gusti Allah sing al-azim ya. Beliau kaum artinya Abu Ja'far dan yang lain tadi mengarahkan Ismul A'zam ini maksudnya asma Gusti Allah al-azim menurut saya ya, supaya kita tidak menganggap asma Allah yang ini kalah unggul dengan asma Allah yang lainnya lagi maksudnya ya. Dan kebenaran al-azim maksudnya Ismul A'zam kan dari kata al-azim ya. Wa ibaratu Tabari utawi ibaratnya atau ungkapannya Imam At-Tabari titik 2 iku ikhtalafat berbeda apa al-asaru pira-pira pengendikane sahabat fi ta'yin ismil a'zami ing dalem nentokake asma al-a'zami sing luwih agung. Jajal ngaji ora telung wis kayane ora ono sing ngaku. Jadi nek ora telung ya kayak semangat kabeh ya. Kepriwe apa yang membuat orang tergugah tidak ingin ngaku, coba bayangkan apanya coba. Padahal bodoh-bodoh kertas sing dibaca, sing maca ya bodoh-bodoh wonge. Kenapa kalau yang dibaca Quratul Uyun itu kok rasanya beda dengan pembahasan Ismul A'zam ini? Oh, apa coba? Ya, habis mulai ya, tadi kan karena awal, tadi kan masih antara ada dan tiada. Tadi kan maka saya bangunkan jam 8:30 kurang seperempat biar persiapan maksudnya ya, dan persiapan. Nah orang kan tekan gini tambah aduh ya, tapi naum ini dan pinter banget wes apa lo kesana wae tadi ya, golek ganjaran ono wae ya naum ini ibadah tuh urupe ganjaran wes ngaji di ganjaran turune nang ngaji dianggap nang dewek tapi ganjaran pinter selingan menolak terus keterusan pun kejablasan masuk aku melek dewek kan ya aku atik melek dewek kan menjalani wong gendeng kayak ngomong dewek kesempatan lumayan mulai energi meneh waladzi utawi qaul pendapat inti kang tetep ing dalem ngersane ingsun iku annal aqwala sak temene pira-pira pengendikan kullah ya sekabehane akwal iku sahihatun bener. Nek colok nyong pendapat Musanif di sini
kabeh kaul yang nanti akan dibahas semua bener. Ono sumber kabeh iki, ya. Yang paling beres itu kita mengakui punya kita benar, tapi jangan sampai menyalahkan punya orang lain. Itu yang menjadikan tidak ada keributan. Di mana-mana kan terjadi keributan karena kita mengaku punya kita benar, punya orang lain salah, dan itu dipublikasikan jadi rame. Ya, coba kalau kita anggap kita saja yang benar, wes orang usah tetap apa? Ya pada karo nek sampean duwe bojo, pamane Wafi duwe bojo, pamane. Rencana bojo ya? Papat. Siji. Pamane Wafi duwe bojo. Wafi duwe bojo, dilare bojone ayu menurut Wafi. Dek ngomong, ya Allah ora kaya bojo. Luar biasa. Lambene ya. Kaya apa jenenge gula sekarang ya. Itu karo bojone sampai yang sampai ke sini. Masrur, orang beda kalau bojone ane masrur, bojone ane masrur, lambene selapang, ra enak lagi, terjadi rame. Yang menyebabkan menjadi rame itu seperti itu. Kalau ngene dewek, monggo, tapi ojo ngenyek ngene wong liya. Kita mengakui punya kita benar, tapi jangan menyalahkan punya orang lain. Nek arep umpamane ngomong ngene wong liya salah, adu argumen, ketemu bareng. Ojo ming umpamane nang Facebook ngomongke ngomong macam-macam ya, sing intine ngomong nek dhewek bener nek wong liya salah. Itu yang membuat rame ya. Mana enak ini. Soalnya kabeh bener, nek wis kabeh bener malah tambah ayem. Lam yarid. Karena orang tumeka fi khabarin ing dalam hadis minha saking akwal apa annahu sak temene al ism iku al ismul a'dhamu asma al a'dhamu sing karena enggak ada penyebutan pasti yang ini loh yang ismul a'dham, enggak ada yang pasti seperti itu ya, tidak ada itu lam yarid fi khabarin minha annahu al ismul a'dham ya, orang pasti tiga orang ya, nanti kita tengok saja semua kaul yang nanti di disampaikan di sini itu nggak ada yang pasti tik ngomongnya sing ismul a'dham ya iki nggak ada ya. Mulai terus ana sing berpendapat ismul a'dham ya iki sing iki dan sing iki dan sing iki, cuma kayak gitu dengan dasar kalau di dasarnya itu tidak ada yang pasti Pak. Betul wae ya. Mulane go ngantisipasi nek sampean kepengin oleh ismul a'dham dungo sertai asmaul husna dibaca keseluruhan beres. Itu jenenge pinter, ngakali itu pinter. Tapi nek kelas kita biasanya pikirannya langsung quick. Itu penyebabnya jadi malas di sini. Kalau kita pernah melihat video beliau Mustafa Bisri kalau berdoa mesti asmaul husna dibaca semua. Boleh nang video ini. Bungo nang didi asmaul husna dibaca semua. Ya. Orang apa jenenge pikir suwi ora suwi tergampangan ya, karena memang jadi ismul a'dhamnya ke bahwa nek pamane pancen bener-bener ismul a'dham itu ada cara ngarep kan wong ora ono, tapi terus diomongke akhirnya ismul a'dham iku al-azimun ya. Pokoke intine sampeyan kudu pinter ngantisipasi padha karo apa? Padha karo anane Lailatul Qadar. Lailatul Qadar sampeyan aja golek tipik hari ganjil 10 terakhir dia kena orang aluk sekang tanggal pertama sampai terakhir insya Allah kena asal buang ibadah dari awal sampai akhir. Kalian usahakan untuk beribadah ojo ngincip-ngincip wong Lailatul Qadar ya patut-patutnya bengi sing kategori bengi mulai jam berapa kan jam berapa kesuwen wis mulai maghrib kan wis mlebu bengi jenenge tekan isu sampe satu wong ibadah tok ya, bunyi ibadah tok jajan. Insyaallah pernah ya. Siapa yang pernah dapat Lailatul Qadar? Ada yang pernah? Ada. Misbah pernah? Lailatul Fitri ya. Lailatul Qadar ya. Lailatul Qadar. Jadi suasananya sepi ya. Suasananya ora kaya biasane lah.
rasanya kayak biasa. Sepi ini ya sepi maksudnya suasana bukan ngomong ngobrol ya tetap mau suarane ya. Maksudnya suasananya beda. Ya, mau apa belum tahu lah dari. Kira itu iseng kayak ngomong dia mungkin iseng modeling ngintip sing 10 terakhir. Dawe akeh sing ngono sih ya. Ya akhirnya malah menang antisipasi. Ya Lailatul Qadar. Terus saatul ijabah itu juga kan rahasia Allah juga sama. Jadi Ismul Allah, saatul ijabah, terus Lailatul Qadar itu kan rahasia Allah. Nek jenenge rahasia pokoknya sing kira-kira oleh wae itu carane kepiye. Asmaul Husna baca semua, enggak usah kita pilih-pilih. Ismul Azam sing iki bong, enggak usah. Lailatul Qadar jadi sing populer kan 10 terakhir sing ganjil-ganjil. Ya ora usah iku wis awal tekan akhir. Ya saatul ijabah ono nang sing iki ora usah kabeh sing ana keterangan saatul ijabah mana saja semua dilakukan. Doa pas ini. Ono sing ngandake bainal adzan wal iqamah, kan ya. Ada yang mengatakan lagi saatul ijabah itu ketika imam selesai khutbah berjalan ke pengimaman. Ono sing ngandake ngono. Ya. Kabeh lakoni wae. Sing sampean ngerti saatul ijabah kapan lagi dijawab? Saatul ijabah itu saat diijabahnya doa. Dan di Indonesia kan ada saatul ijabah. Kalau di Mekah, Madinah itu kan orang perlu kapan sana memang ada apa namanya tempat yang memang khusus nih untuk itu mustajab. Kalau di Indonesia kan adanya saatul ijabah bukan makan ijabah. Bukan. Di sana kan tempatnya saja sudah bisa apa jenis marake di kita itu diijabah. Carane ngono. Pinter-pinter nyiasati ya. Wala syai'ala narana suci-suci ku maujud a'zama kang luwih agung minul tinimbang al-ismul azam juga. Berarti fakanahu mongko kaya satu meneh Gusti Allah taala iku yang dawuh sapa Gusti Allah taala untuk yang telah ditempel. Upamane nembel urung sempet siki ya lihat saja di channel YouTube. Di channel YouTube insyaallah disiarkan mulai besok ya. Mergo ngajari sedina telu ya. Jalur bantuan makhluk lah dan kon khususnya sing nang omah bukan wedi mengene kok kena corona. Corona mengene, corona. Bukan tempat nih anu ya. Ya. Alhamdulillah ya. Mungkin takut kena yang omongnya zona merah. Kemarin saja entah berita benar atau enggak, yang jelas intinya kita harus berhati-hati saja. Di Tangerang ada 2 anak keluar rumah main kena, pulang sudah kena. Oke, dolan Pak menjabat ya. Entah benar entah enggak ya. Kita ambil positifnya saja. Kalau kita melihat berita hoax yang kita anggap itu ada apa yang bisa kita ambil manfaat, contoh kita lebih berhati-hati anggap baik bener anggap baik apa ya, anggap baik daripada terus ngarani hoax dari orang hati-hati malah kena dia namun bilang lalu hati-hati ya. Kemanapun coba pakai masker ya, pakai masker orang kudu sing kene ana cantelane terserah sampean, pokoknya intine daerah ini tertutup ngono wae. Aja mripate sisa kula tabrakan Mas ya. Hati-hati lah kalau di daerah DKI sekarang ya Allah sakit banget ya yang kena itu. Jadi hati-hati lah. Jadi maskerku melindungi aku, maskermu melindungi kamu plus melindungi aku. Oh, jadi podo-podo mau melindungi. Mergo nek pro metu ono air liur sing menangi nyiprat iku langsung kena ya. Kemudian ada berita terbaru ya, sekali lagi entah hoax atau enggak, katanya virus ini sekarang sudah bisa terbang. Jadi so nempel orang gara-gara sekarang ini katanya, entah benar entah enggak ya. Kita ambil positifnya, intinya stay at home ya. Pura bawa aku kena mangane urung hamburger dengan bahasa Inggris bingung ya. Yang bukan kampung bahasa Inggris ya aneh ya. Kampung tangringan Banjar
Nah iya, kan bahasa Inggrisnya mumet ya. Intinya tetap di rumah, nggak usah dolan-dolan yang orang perlu anak. Ya, tak dolan yang orang perlu nih jeneng ya. Yang orang perlu lah. Tetap kalau kita di tempat yang mesti bertemu banyak orang, kita harus hati-hati tadi sekali lagi memakai masker, seringlah cuci tangan, ya, cuci tangan atau kita selalu membawa hand sanitizer, ya, sanitizer. Nah, orang duit nggak beda kan bisa, akal anak YouTube, ya, nang YouTube cara gawe hand sanitizer. Ya, intinya untuk menjaga kesehatan mental. Kan jadi itu harus suara tengah Islam ya, jadi resikan itu sampai sebenarnya Islam antara satu dan dua, ya, Islam sing aja. Ribe, soalnya ini kibongnya akan bilang belum resikan, tapi ngasih ke selama tetap resikan ya, kelar. Pakaan nahu mongko kaya santen meneh Gusti Allah iku yang kudu dawuh sapa Gusti Allah. Pokoke kok ditempel nek kari. Nek isih bingung nempele engko delok wae nang YouTube. Ya. Nek cara wong saiki aja kelalen subscribe karo like. Nah ya iku kowe tok lah intine. Intine jane men wong saiki ku aja terlalu terbudak atau diperbudak oleh teknologi kekinian yang saya inginkan itu sebenarnya. Menon mbok ngaji barang lho. Sampai buka kan dadi ono ngaji nek gelem ngono lho. Gelem YouTube buka sing ngaji orang kan sekedar semata-mata hiburan saja. Intinya itu yang saya inginkan. Ya. Nek terimane kepengen terkenal dari materi mau cepet terkenal. Loh, iya kan? Coba kalian membunuh orang, membunuh di depan umum lagi, coba kira-kira terkenal enggak? Siapa saja pasti mengejar berita itu. Ono patroli, ono meneh apa? Acara TV biasanya apa kabeh? Apa? Sergap terus 86 terus 37 terus. Akeh banget acara-acara ngono iki ya Allah. Ya. Jadi intinya itu, ya. Aku di channel YouTube dewek. Untuk iklan meneh angel pandai tak omong ya wong niat iku anane nang ati sampean masa ngerti atiku. Kan ora? Ya. Mulane wanita ingin dimengerti itu pun kan orang mesti kabeh wong lanang bisa mengerti wanita mergo ati ora keton masalahe ngono. Jajal nek ati kuwi kowe pengen gimana ya. Kan genah lho maksudnya lawan barang orang keton ya. Sampeyan lawan tadi kuwi ya. Tapi kalau tujuanku memang ngono ya untuk nek umpamane sampean mengatakannya silakan. Orang kan terserah harus ngarani opo. Nek sampean boleh ngarani orang persis kaya komik sing tak omongke berarti kan dadine suudon jenenge. Ya. Wong kecuali orang belum subscribe tak pateni dulu. Ya ora boleh. Lha iku lagi genah. Tujuannya men akeh subscribe. Ora subscribe apa dengan teman. Kenapa kamu subscribe lah kok. Ya. Orang murah dipaksa iki ya. Jadi saya ingin ya dengan adanya teknologi yang kekinian biar orang-orang khususnya orang-orang kita pesantren ya ikut memenuhi itu daripada dipenuhi hal-hal sing ora faedah ya ngono. Nah, YouTube isinya apa sampai sekali kabeh ya. Kayaknya sekarang orang nggak ada yang nggak tahu isi YouTube itu apa. Ya. Sing go ganjaran yo ono, sing go dosa yo akeh banget. Mungkin kayak gitu bahasanya. Ya. Kan kekinian saja yang baru orang-orang kita tahu, oh bisa meng-YouTube bareng, oh bisa live streaming nang Facebook dan lain sebagainya kan lebih baik aja. Padahal mereka itu sudah lebih tahu lama ya. Mulanya ketua PBNU ya. PBNU juga menganjurkan orang-orang kita ya ayo berjuang lewat apa istilahnya media sosial dan lain sebagainya pokoknya dunia maya ya. Nah iya kok saya ini kadang ngomong priwe depan karo wong guyune karo senang kono gue priwe kok dia
ada korban karo wafi paman. Lah kene kok guyu jebule jago guyu karo wafi jebule guyu karo sing nang apa. Lah iya kok titik loro Gusti Allah dawuh kulus min utawi sekabehane asma min asma'i saking pira-pira asma ingsun iku ya juzu wenang apa wasfuhu nyifati kulus min bi kaunihi kelawan anane kulus min iku a'zama luwih agung. Silahkan. Jadi hampir bisa dikatakan Allah mengatakan bahwa semua asma Allah itu boleh saja kalian sifati dengan atau boleh ngono gampangane ya. Jadi kepepak malah pokoknya anggap bae sing di arep donga asmaul husna baca semua enggak usah dipilah-pilah mana yang mana. Fayarji umum kembali apa kaul ila makna azimin maring makna azim maksudnya ismul a'zam itu ya pokoknya asma Gusti Allah kabeh agung itu maksudnya. Asma Gusti Allah itu kabeh agung azim. Wa qala lan dikasapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban titik loro isinya al-a'zamiyatu utawi bangsa luwih agung al-waridatu kang tumeka fil akhbari ing dalem pira-pira hadits khabar sama iku al-muradu utawi kang den kersakake biha kelawan al-a'zamiyah iku mazidu sawabid da'i tambahe ganjarane wong kang dungo. Ngendikane Imam Muhammad al-Azamiyah ya yang ada keterangan di hadis ya. Yang dimaksud adalah kalau orang berdoa dengan itu maka pahalanya menjadi bertambah maksudnya. Bidzalika sebab mengkono-mengkono Azamiyah kama utliqa kaya oleh den mutlakake apa dzalika mengkono-mengkono al-murad biha fil Qur'ani ing dalem Al-Qur'an. Wal muradu utawi kang den kersakake bihi kelawan ma'utliqa al-mutlaq maksudnya itu ma'utliqa iku mazidu sawabid da'i tambahe ganjarane wong kang pada intinya nek wong kok ndonga ngepasi karo ismul a'zam iku ganjarane luwih akeh intine ngono. Wong ndonga nganggo ismul a'zam ngepasi karo asmane Gusti Allah sing agung ganjarane dadi tambah luwih. Berarti kembali lagi ndonga iku ganjarane akeh lho ya. Nek sampean belum menyertakan membaca asmaul husna ini ngono ya. Walaupun ngajinya apa namanya mungkin tidak selengkap seperti biasanya, tapi mau semangatnya tetap begitu kencot tetap kan? semangat kencotnya tetap. Mergo puasa ya puasa. Wong puasa bahas kencet apa pahalanya berkurang ora usah kuwatir lah insyaallah ora. Sing pahalane berkurang itu nek mengeluh wong ning cerita kencet kan ya wajar. Ya mengeluh. Jom guru-guru puasa itu kencet. Ada itu lain mengeluh namanya. Ya, yang pertama ya tadi bahwa Ismul Azam itu enggak ada lah intinya seperti itu. Asma Allah semua azim, semua agung ya. Itu yang pertama. Yang kedua, al-qaulu tsani usah tak gendeng jebule kita tipis tenan ya kayaknya 9 hari potong ya ini kan ngajinya sampai 3 hari terasa 9 hari berarti 3 kali pertemuan ya jam 8:30 nanti setelah zuhur ketemu saya lagi bosan ya monggo orang bosan alhamdulillah lagi langsung bisa menyambut dari surga nanti malam ketemu lagi ya dengan sosok yang sama dengan bukan ya. Belajar bareng-bareng lah. Kok nek ana sing salah kok lemone nyong ngomong bae. Salah kan bacaane kowe. Ora apa-apa seneng aku malah belajar meneh ternyata ya. Nek wong kadung apa
jenenge wis kakek kesibukan. Aku kan pengacara, pengangguran banyak acara. Iku deres iku rasane ora kaya jam pondok meneh. Yakin to meneh. Ya. Nah, sampean kan isi semangatan ya. Oh ya. Nek kuotanya akeh. Ya. Semangat. Beda lah semangatnya orang yang belajar ketika masih di pesantren dengan yang sudah punya kesibukan tetap beda. Ya. Lah untuk biarnya kalau kita ayah atau sing cilik piye, para cilik kecak dolanan ora gelem dipengi, adep jan. Tembinya kasih tau mana. Lah sampean sapa? Ibu mana? Punya anak belum, suami juga belum punya. Ya. Urung apa-apa dari sing gede. Ya, badmintonan yo ya. Harusnya kalau bisa lah di boso wis bengi atau kayak oke kesel. Iku wis kapan anak kecil kok kita deh. Ya. Nanti kalau sing salah ngomong bae ya. Kalau usah kepri-kepri ngomong. Ya. Malah seneng aku dadine kon belajar ngono. Al-qaulu tsani utawi pendapat asani kang kaping pindho. Utawi ismul a'zam iku annahu sak temene ismul a'zam iku mimma termasuk sesuatu hal perkara istaksara sing milih sapa Allah Gusti Allah bi ilmihi kelawan oleh mudanene Gusti Allah. Walam yaqalik lan ora ningalake tidak memberitahukan sapa Gusti Allah alaihi ing atase ma ahadan ing sapa wae termasuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang itu biasanya punya keistimewaan tersendiri, tapi kanjeng Nabi pun tidak dikasih tahu. Seperti halnya masalah mati, kiamat, itu enggak, Rasulullah enggak dikasih tahu rahasia itu. Ya. Sama Ismul A'zam pun termasuk ya pilihan Allah ya yang itu tidak dikasih tahukan kepada siapa, tidak diberitahukan kepada siapapun min khalqihi saking makhluk Gusti Allah. Ya. Paling pol tebak menebak. Paling pol apa? Tebak menebak. Nek bener alhamdulillah, salah wong genah Gusti Allah sing duwe kersa. Ya, wong iku hake Gusti Allah. Sama kaya keterangan atau perkara pila kang diucapake apa mah bidzalika kelawan mengkono-mengkono annahu mimma staksarallah fi lailatul qadri ing dalam masalah lailatul qadar. Lailatul qadar kan sama juga ya, khairu min alfi syahr. Wong kan kudu golek wong jarine wong kok ibadah ngepasi lailatul qadar iku khairun min alfi syahrin. Itu seru banget semangatnya pol ya, tapi itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ming cuma nek sampean kok gelem mensiasati insyaallah bisa kena masalahnya kan kayak ngono iku. Padha karo nek kepen terijabah doanya baca saja Asmaul Husna secara keseluruhan, tidak usah dipilih mana yang mana enggak usah, insyaallah kena ya. Termasuk juga wa fi sa'atil ijabati lan ing dalam waktu disembadani donga. Itu sama ya. Terus lagi wa fi sholatil wusta, kita disuruh menjaga sholat al-wusta. Al-wusta itu sholat yang dirahasiakan oleh Allah. Gampang. Nah sampean pokoknya api onek sholat nanggon subuh, zuhur, ngasar, maghrib, isya, usah dipilah-pilah. Ya. Mergo al-wusta itu kalau sholat bisa dianggap itu sebagai yang subuh kalau dihitungnya mulai apa? Zuhur, ngasar, yo ora dadi ora nang tengah. Ayo. Zuhur ngasar tengah kan dadi maghrib. Ojo sekang apa ojo sekang zuhur. Berarti maghrib, isya tengah subuh. Bisa juga zuhur nek hitungnya sekang. Nah, kan mulai muter. Padha karo saatil ijabah, sholatil wusta itu semua rahasia Allah. Lailatul Qadar rahasia Allah, Ismul A'zam rahasia Allah. Jadi rahasia Allah ada 4. Nah, kak sampean kok kepengin papat-papate oleh siasati caranya. Ya, ojo nah salat apa jenenge zuhur belum jamaah mergo boleh ngitung sekang apa niki.
Sekarang apa berarti nisya subuh. Tengah kan zuhur. Nah, zuhur jamaah apik banget gue ngelakoni ibadah sholat zuhur. Ya. Jadi intinya nek sholat wusta itu dirahasiakan oleh Allah pun berarti kita melakukan sholat semuanya 5 waktu itu semua dilakukan dengan secara baik berjamaah. Wis ngono wae. Ya. Karena nek sholat sampean eling sing diadepi Gusti Allah. Lain dane sing nggo ngempani ayam klambine iku sing nggo sholat di klambine iku kan kurang bagus sekali ya. Nek Gusti Allah klambine ya iku nggo makani ayam iku. Mosok katanya nak mulane ana kiai beliau ada di Rembang ya, saya sebut orangnya ya. Beliau itu punya baju atau perlengkapan beribadah yang dikhususkan untuk ibadah sajidan. Ya, masya Allah luar biasa. Mulanya anak ini cerdas banget. Mereka mau jogo hak Gusti Allah gampangan. Luwih mulia Gusti Allah. Ya, terus sampai arep nemoni pamane pejabat rapi banget wangi-wanginya. Arep nang Gusti Allah ruku 4 tahun lebih digumpat. Sing beda. Jadi ruku ya, kok besar ruku ya. Boro-boro nganggo wangi-wangi. Sing lanang juga kok ya, kadang malah klambi ya, klambine bedah. Bedah. Saya pakai. Ya. Jadi 4 hal yang itu semua rahasia Allah kita siasati saja. Asmaul Husna dibaca semua kalau ingin mendapatkan Ismul A'zam. Lailatul Qadar kita melaksanakan ibadah secara total mulai dari puasa pertama sampai terakhir. Benar? Terus saatul ijabah, apa keterangan di sing dianggap saatul ijabah ya. Dungo kabeh ora usah dipilih aku kayaknya cenderung sing waktu iki lho jam sene atau sing pas antara iki karo iki lho. Enggak semua saja. Sholatul wusta juga sama. Menurut cara. Al-qaulu tsani. Jadi menurut pendapat kedua Ismul A'zam rahasia Allah. Itu dene ngono. Kayaknya wong setain apa wong lebeng apa wong dondong dondong ya dondong. Ya dondong kan. Baik. Isi kok kene. Oh isi berarti kan bodong bener. Yang nak orang dipublikasikan kan viral. Waktu ini kayak pengen deh. Sing nang kene iki lho. Nanti kok orang iki cuin. Alhamdulillah saudara kita sudah diikat pemuda juga merah maksudnya dan tidak sah sudah nggak boleh. Men orang tuh maksudnya ngomong. Jadi nek ono selingan itu tadi orang ngantuk. Oh ya kotak-kotak. Iya saya sadar kalau ngaji itu yang dicari kok. Tapi saya sadar itu. Udah sabar lah. Itu ngaji bisa langsung. Kok kadarku ngajinya 3 hari tapi rasa 9 hari ya kan cepat. Ya. Jadi yang pertama tadi bahwa Ismul A'zam itu pokoknya semua asma Allah itu agung menurut saya. Dan pendapat kedua Ismul A'zam itu rahasia Allah. Ya. Al-qaulu tsalisu utawi pendapat al-tsalisu kang kaping 3 jam setengah kok jam 10 menit lah. Ya, jam 10 menit. Sampai kepengen istirahat meneh. Biasanya kan sing digoleki nang poso-poso ganjaran sing paling gampang nauso ini kayaknya sing digoleki iku nauso ini ibadah dan kayaknya itu sing digoleki ya. Nanti mulai lagi jam 1 ya, jam 1 mulai lagi jam 1 wae udah setengah 2 lah panas sisa panas nek ngaji itu suasana tetap rasanya beda apalagi kok kalau terus nang di kipas ya biar ada saiki ya kipas. Nesuk nek mandan maju meneh pondok aku wis duwe rezeki akeh AC ya. AC. Ojo ICU AC. Soki AC ya. Ngajine ayem ya ngajine ayem ora panas sih. Iku ana usaha temene Ismul A'zam iku huwa lafal huwa. Mulane ana wong sing duwe wirid khusus, wong sing wis khusus juga.
Gua sih apa ya? Kalau beliau sudah nyambung. Karena gua itu kalau menurut pendapat yang ketiga, ya ismul adzamnya adalah gua itu dhamir yang kembali kepada Allah. Jadi ismul adzam itu gua. Ya, mulai nanggon asmaul husna nanggon Quran, burian, ngarep buri kan biasanya ana asmaul husna, gua ditaruh di depan kan ada duanya. Nah itu. Berarti kan kena semua sama dungane kang iku. Nah qala nukil hu ing ismul a'zam iku huwa atau al-qaul salih ya kena. Sapa al-Imam Fakhruddin an ba'di ahlil kasfi. Hebat. Jadi beliau mendapatkan dawuh ismul a'zam adalah huwa itu dari orang yang kasyaf. Kasyaf itu sing nembus. Wis tekan ini teman-teman. Ya, percaya monggo apa monggo. Ya. Wahta jalan gawe hujjah. Sapa Al-Imam Fakhruddin lahu maring al-qaul salis iki sing anahu huwa mau. Di annaman kelawan sak temne wong arada kang arepake sapa man ayu abira ing yen to nembungake sapa man an kalamin saking pengendikan azimin kang agung kaya dawuh Al-Qur'an kalam nazim bi hadrati oleh kersane Gusti Allah lam yakun mongko ora ngucap sapa man ora ngucap anta ulta kada enggak anta utawi panjenengan Gusti Allah itu ulta dawuh panjenengan kada ing mengkene enggak tapi dawe wa inna ma yaqulu lan aing sering ngucap sapa man gua Gusti Allah dawuh ora panjenenganipun ora dawe iya Allah Subhanahu wa taala berfirman kok biasanya Allah berfirman dawe nganggo sing bukan mukhatab bukan anta tapi gua mulane gua itu sing dianggap ismul a'zam. Gini apa nganggo wa ta'adiban krana gawe tata krama mahusatan Gusti Allah. Allah berfirman, bukan engkau berfirman. Ra ono kok biasa ngomongke ngene ya. Allah berfirman. Ia berfirman. Allah itu kan iya makanya buat ya. Di ta'addub ya. Mulane pernah tak omongke nek umpamane sampean menganggap seseorang mulia kalau ketika menyebutkan orang itu tidak dengan namanya tapi mungkin dengan beliau sebagai apa. Contoh ya, biyen wong apa yang dewek sering ngendikake biyen nek sing apik sampean pidato umpamane ngomongke bukan kan penghormatan itu kepada umpamane beliau pengasuh pondok pesantren kemudian alhamdulillah jeneng ya pengasuh wafi Pak Kiai Wafi orang usah disebut Kiai Wafi tapi kepada beliau pengasuh pondok pesantren ya dia sebagai apa itu ta'addub jeneng nilai adabnya lebih tinggi daripada dengan anta kecuali orang-orang khusus juga ada yang menggunakan kata anta ada kayak Tarekat Qadiriyah, Naqsyabandiyah, Suryalayah itu wiridnya ilahi anta maksudi itu biar kita selalu merasa diawasi oleh Allah orang sembarangan kan ada tujuan ilahi anta maksudi anta itu berarti kroso diawasi Gusti Allah kroso nang arepe Gusti Allah ilahi anta maksudi walidoka orang ilahi gua ya gua maksudi walidohu enggak tapi ilahi anta maksudi walidoka maksudi aklini mahabbataka wa ma'rifataka itu sosok tujuan ya al-qaul rabi'u tawi pendapat ar-rabi'u kang kaping 4 pokoknya kecepatan ya hijriah kecepatan anu kelas apa anu free kalau kecepatan diberi dijol iku utawi asma
sing agung iku Allahu. Allah. Pendapat yang keempat, Ismul Azam itu ya Allah. Ya. Mana ana sing wong manggil mesti mi Allah. Ngono. Apa? Ismul Azam insyaallah dengan Allah yang menurut pendapat yang keempat ini berarti kita berdoa menggunakan Ismul Azam. Mergo Ismul Azam iku nek diwaca atau digunakke marake dongane diijabah intine iku. Ya ana krana sak temene Allah iku ismun asma lam yutlaq sing ora diucapake, ora diculke, diucapake padha. Apa isem ala ghairi ngatasé liyane Gusti Allah. Wali annahu lan krana sak temene Allah iku al aslu sing pokok fil asma ing dalam pira-pira asma al husna kang bagus. Yang paling pokok itu Allah. Buah yang pertama. Dan kita tahu tidak ada satupun orang yang berani memberi nama kepada anaknya dengan nama Allah. Kalau Tuhan ada, tahu? Kalian pernah melihat ada yang KTP disebarluaskan nama-nama aneh? Tuhan, Nabi, ada itu namanya. Nama Tuhan, Nabi, Rasul itu kar-kar berakhir gitu. Tapi tidak ada satupun yang memberi anaknya dengan nama Allah, tidak ada yang berani. Walau ta'anutan, kalian lihat saja di kitab Fathul Mu'in, sing mesti ora terkemek. Ora terkemek wis Fathul Mu'in. Bocah saiki wong tembe mondok ngajine Fathul Izan. Iku wis ora dadi banget. Aku ngerti ana bocah wedon posting nang pondoke dhek kan wis dadi alumni. Posting inilah kitab favorit santri-santri. Fathul Izan kok jare kitab favoritnya para santri. Apa teman-teman? Ya, tapi mondok sing dipikir iki wis ora dadi banget, ya. Iya. Di nama kitab Fathul Mu'in itu ada, ya, orang tidak ada satu pun yang berani memberikan nama anaknya dengan nama Allah walau ta'anutan enggak ada. Orang semua kualat. Ya. Wa min tamalan saking arai mengkono innahu annahu ismun lam yutlaq ala ghairihi summa udhifat ya wa min sama udhifat dan sandarake apa al asmaul husna ilaihi maring Allah. Mulane Allah yang ada di pertama itu, yang lain terus diwakil atau istilahnya diikutkan atau disandarkan. Qala ketika sapa Ibnu Abi Hatim, Imam Ibnu Abi Hatim fi tafsirihi, dalam tafsir Imam Ibnu Hatim titik dua hadatsana nyeritani na ing ingsun sapa Al Hasan bin Muhammadin ibni Sobah, Al Hasan bin Muhammad ibni Sobah hadatsana nyeritani na ing kita ta ingsun sapa Ismail nu Aliyata, Ismail bin Aliyah an Abi Raja'in sang Abi Raja' hatta tani nyeritani na ingsun sapa rajulun. Ini tidak dijelaskan siapa namanya, disamarkan. An Jabir bin Abdullah bin Zaid saking Jabir bin Abdullah bin Zaid annahu ceritake ing sak temene Abdullah iku kala ngendika sapa Abdullah titik loro ismullahi al-a'zami utai asmane Gusti Allah sing luwih agung. Dua yo ismullah iku Allah. Alam tasma ana ta ora krungu sapa sira annahu ing sak temene Gusti Allah iku yang dawuh sapa Gusti Allah dawuh titik loro isine wallah wa Gusti Allah iku Allah la ilaha ora pangeran kang hak disembah iku wujud illa huwa kejaba Gusti Allah. Sing Gusti Allah mau alimul ghaibi kang ngaweruhi mudaneni perkara gaib
perkara wa syahadati lan perkara sing ketinggalan. Wa kali Gusti Allah iku Ar-Rahmanu zat kang paring welas asih nang dunya, Ar-Rahim tur paring welas asih dalam akhirat. Kena Ismul A'zam Allah. Pokoknya firman Allah huwa Allah. Ya. Pokoknya Asmaul Husna saja disebut terus intinya. Dari awal sudah saya sampaikan pokoknya Asmaul Husna semua dibaca saja. Waqala ketika sapa Ibnu Abi Dunya, Imam Ibnu Abi Dunya fi kitab doa dalam kitab sing nerangke doa. Disebut hatta tanah nyeritanina ing kita sapa Ishaq bin Ismaila, Ishaq bin Ismail an Sufyan bin Uyainah saking Sufyan bin Uyainah an Mus'irin saking Mus'ir. Ya nama-nama ini semua. Ya lupa pokoknya terserah ngomong. Qalang ketika sapa Mus'ir. Titik 2 qalang ketika sapa Asy-Syi'bi Imam Asy-Syi'bi. Titik 2 Ismullahi utawi asma Gusti Allah al-azami sing luwih agung iku ya Allah ana yane. Ya, dikane Imam Ibnu Abi Dunya di kitab beliau yang menerangkan tentang doa, ya. Dia mendapatkan dari Ishaq bin Ismail dari Sufyan bin Uyainah, beliau dari Mus'ir. Dia mengatakan, Imam Syi'bi mengatakan bahwa Ismullah al-A'zam, asma Allah yang A'zam yang paling agung ya Allah. Ana yane ngarepe bedane ngono kok. Ya. Al-qaulul khamisu utawi pengendikan al-khamisu kang kaping 5 siji meneh iki iku Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu. Pendapat yang kelima utawi Ismul A'zam, ya, pendapat yang kelima iku utawi Ismul A'zam iku Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim. Itu sudah tercakup dalam Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sampai kepengen itu berarti nek arep ngomong bismillah ngarang. Ya, kepengen akeh ngono. Berarti secara keseluruhan kalau kita sapa Al-Hafidzu bin Hajarin, Imam Al-Hafidz bin Hajar fi Syarh Al-Bukhari dalam syarah kitab Al-Bukhari wala'alla mustanadahu lan menawa-menawa sing digawe sandaran al-qaulul khamis iku ma riwayat hadis akhrajahu kang riwayatake Imam sapa Ibnu Majah ana Aisyah ta sing Sayyidah Aisyah annaha satemene Sayyidah Aisyah ya rupane riwayat yang dikeluarkan oleh Ibnu Majah dari Sayyidah Aisyah isinya ini ana satemene Sayyidah Aisyah iku sa'alat nyuwun pirsa bertanya lah sapa Sayyidah Aisyah nabiyya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau alaihi salatu wasallam atau sallallahu alaihi wasallam. Tapi biasanya istimewa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atau alaihi salatu wasallam. Nah, nabi-nabi dia ini biasanya alaihi keistimewaan sendiri. Ya. Nyuwun ayu alimaha ing yen to mulang atau marai sapa Kanjeng Nabi ha ing Sayyidah Aisyah al-Ismul A'zam, Ismul A'zam, mulai saiki maknane Ismul A'zam mulai kepenak cepet. Sayyidah Aisyah nyuwun marang Kanjeng Nabi, "Kang Mas, kula diwen ngerti lah Ismul A'zam." Iki Kanjeng Nabi ora kabeh terus didokke. Wong pancen Kanjeng Nabi juga tidak dikasih tahu sebenarnya. Falam yang al mengorang nindakake sapa Kanjeng Nabi, ora terus kayak Ismul enggak, mulai tahu kayak enggak ada yang pasti banget yang Ismul secara jelas ini loh, enggak ada titik-titik oh. Ini kok nyatanya Kanjeng Nabi pas disuwuni nang Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi ora langsung sing iki, enggak. Akhirnya Sayyidah Aisyah punya inisiatif dewek. Fasolat, mongko salat sapa Sayyidah Aisyah wada'at lan donga sapa Sayyidah Aisyah donga ing iki Allahumma
Duh Gusti Allah, ini sak temene kawula iku adauka ngundang donga kula ka ing panjenengan. Allah. Ya Allah, jenenge donga ngundang Gusti Allah. Nyebut asmane Gusti Allah. Wa adauka lan ngundang sapa ingsun ka ing panjenengan Ar-Rahmana ing Ar-Rahman. Wa adauka lan donga sapa ingsun ka ing panjenengan Ar-Rahimah. Telune Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Wa adauka iki sing marake dadi rancune apa? Iki nyatane Sayyidah Aisyah juga donga nganggo Asmaul Husna. Berarti kan terus yang mana sebenarnya? Kan tetap jadi rancu. Wa adauka lan donga sapa kula ka ing panjenengan bi asmaika kelawan pira-pira asma panjenengan Al Husna kang bagus kulliha ya sekabehane Asmaul Husna. Berarti kan terus rancu. Ma ing asma alim tukang ngerti kula minha saking Asmaul Husna wa ma lan asma lam a'lam kang ora ngerti kula. Al hadisan untuk nasira itu fikih hadis. Wa fihi lan isena urutane hadis iki maksude wa filan itu tetep dalam hadis iki anahu tawisa temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala isina urutane hadis iki dawuh sapa Kanjeng Nabi laha maring Sayyidah Aisyah ya isine qaul Kanjeng Nabi innahu sak temene ismul Allah tiba-tiba ya alhamdulillah iku lafil asma'i yakti tetep ing dalam pira-pira asma tidak disebutkan kan yang mana enggak ada kan tetep ing dalam yakti tetep ing dalam pira-pira asma nama allati ta'ati kang donga sapa sira wadon ta'ati wong Sayyidah Aisyah biha kelawan asma ismul a'zam itu ya mau asma sing nak kowe disebut iki ora diomongke kok sing ndi enggak ada genah kan saiki ngene rahasia Gusti Allah la iki jenenge wa ya kala ngendika sapa Imam Ibnu Hajar wasanaduhu utawi sanate hadis iku dhaifun apes wafil istidlal lan iku tetap ing dalam gawe dalil menjadikan ini sebagai dalil di kelawan hadis nazarun utawi analisa atau wicara cara umum ya variasi nang ngaji kok ono gedubrak barang biasa variasi ya. Enak ngaji ono variasi iki enak ya kaya nek hadroan lurus nganggo rumus asli ya biasa menurut, tapi kalau sudah ada variasi masya Allah rasanya beda. Wong suaranya bagus, tapi dia mengikuti lagu aslinya tok orang duwe cengkok dewek, ya biasa rasanya. Tapi kalau suaranya bagus, tapi pinter cengkok dewek, enak banget. Nah ini sama gedebrak itu variasi. Yang itu variasi deh. Serba-serbi roh nah jika betul serba-serbi ini intahu selaku apa dawuh Imam Ibnu Hajar untuk ndika sapa ingsun titik loro akwa utawi sing luwih kuat minhu saking minhu tinimbang ya akwa itu kan yang isim tafdhil jadi ada yang lebih minhu tinimbang ma akhrajahu Ibnu Majah minhu tinimbang ma akhrajahu Ibnu Majah fil istidlali ing dalam digawe dalil iku yang lebih kuat dari apa yang telah dikeluarkan oleh Ibnu Majah. Kalau mau kalian jadikan sebagai dalil iku ma hadis atau riwayat akhrajahu kang riwayatake Imam sapa Al-Hakim Imam Hakim fil Mustadrak ing dalam kitab Mustadrak wa sahahahu lan ngarani sahih atau nganggep sahih sapa Imam wasahahahu lan nganggep sahahu ikma sapa Ibnu Abbas Imam Ibnu Abbas ya. Iku isine iki isi riwayat sapa Imam Hakim nang kitab Mustadrak isine ana Utsman bin Affan sak temene sahabat Utsman bin Affan iku saala nyuwun pirsa sapa Utsman bin Affan Rasulullah utusan Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam an bismillahirrahmanirrahim tentang bismillahirrahmanirrahim
Pakola ngongkong ngendika sapa kanjeng Nabi, huwa utawi bismillahirrahmanirrahim iku ismun sijine asma min asma'illahi ta'ala saking pira-pira asmane Gusti Allah Ta'ala. Wama utawi perkara bainahu kang tetep ing dalem antarane bismillahirrahmanirrahim wa bainasmillahi lan ing dalem antarane asmane Gusti Allah al-akbar kang luwih agung kang luwih gede iku ya illa kama kejaba kaya perkara baina sawadil aini kang tetep ing dalem antarane ireng-irenge mripat wa bayadhiha lan putih ain minal qurbi saking parke mergo perek ya. Artinya insyaallah dengan kalau kita membaca bismillahirrahmanirrahim terijabahlah doa. Artinya kenapa bismillahirrahmanirrahim ngono maksudnya. Wa fi musnadil firdausi lan ketutur atau disebut ing dalam kitab kitab Musnad Al-Firdaus, nama Musnad Al-Firdaus karangane sapa Ad-Dailami kata Imam Ad-Dailami min hadis Ibnu Abbas sang hadis Imam Ibnu Abbas marfu'an hale hadis marfu titik loro isinya Bismillahil azami utai asmane Gusti Allah sing luwih agung iku fi sitti ayatin tetep ing dalam 6 pira-pira ayat min akhir suratil hasyri saking akhir surat al-hasyr. Terus pokoknya ini kabeh digawa nek arep donga asal disebut kabeh insyaallah ismul kena. Nah ismul kena insyaallah ijabah lah doa kita kali ijabah doa. Ya. Ditempel kalau mau bisa hadis Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdihi wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salli wa sallim daiman ala Muhammadin wa ala alihi wa